Асығыр бір тойда осылай жырлап отырдым дейді. Ой, балтыры есіктей, білегі бесіктей, бір сарала дөңбая жетіп келді дейді. О, қайнаға, осы адайыңды, құдайыңды айта бересің қараңғалығыңды. Мына Маңғыстаудың байлығын айт, ендескі шайлығын айт, қолдағы праван айт, Сталинді сұраман айт, Прозград заманда айт, Октябрь қазанда айт, мына ұшқан сомбірет құста айт, ауызға қойған алтын тіста айт, кеудегі біткен күшта айт, кеу ана матри сенің қаразымың жыңғаққанға ұсайт. Сол үшін разговор шампан выпить, такой кусайт деп айтайт. Содан ашуым келіп сұрадым дейді, мынау қаяқтың байталыбы құтырып жүрген, айғырдан айрылған бәле ғой шамасы деп. Сұрай берсең білерсің, ынтығып отсаң бізде бай жоқ, оңаша онша жай жоқ. Төрт бөлмелі жай бар, қоқымырақ шай бар. Түн ортасында келерсің, келгеннен тіс бар, сенді күш бар, соғысының көзің білерсің деп айтып баяғы апамыз. Содан ашуым келіп жөн сұрадым дейді, ай шырағым сен кім едің деп. Ә, көзіңе қан толғыр, мен баяғы түрмемін. Талай шайыңды құйып, атыңды байлап, өзіңді қолайлап, бетіңді сүртіп, өкшеңді түртіп, қарның түртсем де қойныма бір барған жоқсың. Ең болмаса назарыңа да бір салған жоқсың. Енді мынау қартайғанда, күшің кетіп талтайғанда менен Насыбай сұрайсың. Насыбайымды шал алып, қорада тұрған мал алып, кешегі орыс шығарған заң алып, менен Насыбай сұрама, біздің Насыбайға қуғамыз қамалып деп айтайды. Соған ашуым келіп, былай деп бір екі ауыз айтып атыр едім деп, сүкең былай деп жазған екен дейді. Баяғы Әли Тауанның асында сүгірдің 27 жасында шай құйып берген қыз екен, арадан 20 жыл өткеннен кейін екеуі бір тойда кездесіп, бір біріне айтып атқан мұң екен дейді мынау. Сен жүрмесің, ой кең алған адай құралған. Ол күнде мына мен көрдім, айттырып та қойған бәйбіше. Атаның ұрған қамшыса, ой шыға алмадым ғой мен бір қалың тұманнан. Өкпелеп маған жүрмедің, ой заманың баста тұрғандаң, ой 25 сұлудан. Ой таңдаулың асыл түрмедің, болайын сенің порымыңа, 80-ден жасым асқандаң, ай, ажар көңіл қашқандаң, ай, байқап едім ау қарағым, ай, сүгір деп қоймынан айқайлап, бетіме нұрдың шашқанда, ай, көп ішінде ұялтып түсірме мені қақпанға, тұла бой балқып шалқидай, қарағым ау күмісті қарада бүйір қатқанға. Өкпеңнің несін айтасына, ай, шалдардың түрі күнінде, ай, емес едім ғой ойсыз көзіңнен, дүния байтақ Маңғыстау, қоштастай менің көзімнен, ай, асылда түйгөн ақтырме салама тесен жүрмесін, нешелер сұлу шандоздар қатарланып отырса, озбайтын еді өзіңнен, атамыз адай болғаннан, сүгірде келді дегеннен қарада полма жамылған. Ой, Әли Тауанның асында сен екесің ау байқасам, талайлың айтқан ау тағымнан. Ой, бүгін мені қинама, мен айырлып жүрім ғой бағымнан. Ой, әттенде тәңір қайтейін, ең болмаса елудің, еншілес болып шамасында бір келсең, шығарар едім шырағым, тарқамаған ай құмар тағыңнан ау. Ай, нешелер сұлың өткен жоға, ай,
Ay macanda şaşma utağılganım. Ay neşilerde sulu ötken jağa. Ay labızımdı köpke sağınganım. Min adaydın sağlaq sügürü. Ay sattı kıldın artınan. Al yelgele sarpayı jamılganım. Aynılayın türmedigin atınan. Şoşu edim o men keşegi taqiya taşta oturganda. Ay tırı salamat bar mısın dep jazgan arnap katınan. Ақымақ басым адасып, хат жазалмай қалып едім ау шаршыңнан. Амалым жоқ қайтейін, 25 мен 40ым қайтайын алып бір келсе, көрер едім ой әлде бақытымның ауи. Алла ем, ой менің немдің ай сынайсына. Ay kılışımda sınıp kın kalganım. Ay tülümnün denesin sınay sana. Ay şıkpağın tek janı varım. Ay tek 30 kausurmat sifinin tün kalganım. Barmaqtın nesin sınay sen. Bazarım getim tül kalgan. Sağanda mına ne deyin ay. Yürmedin gesen osu gün aktırmede jan kalgam. Neşeler jigit sol günde. Bolu beda usağan armanda. Eskildi sığır keldi dep. Keudesi mının kendi dep. Masadan ışık jamılgan, türmeden belbeu tağınğan, qazını kökşe keng köylege ay almada moyun arşın tözü. Qazını kökşe sen edin ay, sol günde sügürip men edim. Ay akemde tirip begendik, betinin asıp bara almay, özüñdiñ asıl ala almay. Tek saqtap balam jüredim, kim gelip kimdir ketken joq ay, bayansız bale, jalğan qay ay. Ay kızıl tülüne bulayınım. Halımdır aytkan dastandayım. Kabağına da bulayın. Muaygan kümülü aşkandayım. Barmağına bulayın. Halımdır algan kalamday. Tabanına da bulayın. Ay 18 mün kalamday. Jürüsüne de bulayın. Aksütte birgen anaday. Otursuna da bulayın. Ay yakıp bir marjandan adayım. Ay kökürüğümü de bulayın. Ay şart topta karşı gör, selamın aytıp jazgandayım. Yürmedin kesen osu gün, ol ömürdüre kes kalmayım. Atına da bulayın, salamat esen sügürüm. Ay keldin ba dep körüstüm. Baykamay basıp jatır mınau, közümnün jası kamıgıp keldin ba endi sağınıp. Köp adaydın işinde, kaysıñdı tanıp bileyin. Ay karlık bir gün jeñgen gün tabıstıñ mağan nağılıp. Muña da yedi o günde, aşıda sudıñ basında, kamkada bürük basımda. Ay talasıp edin au tawekel, sen 18 tolğan jasıñda. Aqmaq basım adası bir qayılıp söylespeyem. Muñlu dañı ay boldı ma aqırında uy. Fazıl kelgenden ayım. Ay dausıñdı tanıp seskendim ay. Sügürde barma degenden. Sügürdiñ nesin sıraysın. Közüde ketip köl kalganım. Ay jırıñ nesin sıraysın. Kes kuwattan ayrılıp. Ağ ordası tul kalganım. Sağanda mına neyin. 80'den jasım asqanda. Öpkelep mağan kelgenin. Rizamın au karağım. İyilip koldu bergenin. Salamat esen jürmesen, qatar öskün qadırlasın. Köz görgen ay, şandoz bergen ey mavi. Alay, ay, atadan tuğan asıldın ay. Ay, körgün şünde bugün kamıgım. Ay gülçümde bugün söyleyen ay, bağıyğa közüm jamılıp. Ay bereke mına toy degen, keldim a sügür degenden, bilip edim au karağım. Ay közüñdi salıp sezgenden, 18 yıldıñ içinde jalğız kıza sen edin. Türme degen däwirin ajarıñdı elder sağınğan.
Әлі итауанның асында сәлемде беріп алдым да. Ой, шай құйдырған қарағым, асылым мына сен бедің. Шариғаттың айтпа деп, көңіліңді көрдім шамалап. Шариғат айтсам жыларсына, ой, баяғы сөзді ұғарсын. Ой, бәрекелде болайын, үлгіде көрген жасыңа. Ой, жақын келіп отырса жақындау енді қасыма. Бір екем 82 жасы менің кіші едің, ой, асығың түсіп алшыңа. Ал көлшімді бүгін сөйлейін, көрген сұнырын шаршыға. Бегенді құлы сүгір деп шақырып тұрған ерлерім. Ой, ата қоныс Маңғыстау, мына жатқан қымбат көлдерім. Мен арқасында адайдың кемшілік сыра көрмедім. Ырауына пескі саласы, араладым тәженнің, ай, сүйегі басқа анасын. 360 әулие, тақията шандозын, мен сүгір болып атандым. Аузыма қараттым 25 таңбалы кішіздің баласына. Ай, ғайыпта болса қапу өт, ықыласы болар енді көп. Ол күнде әкем барлықтан қапудың етіп сескеніп. Қатыңдың алып оқымай, айрылдым балам Шарғыстан. Сүгір деген сен ба деп, алыстан келіп отырдым. Көзіңді салдың қыранша, ой, тотығыз тартып ұранша. Ой, әттен тәңір дүнияй, әкел бері қолыңды. Құлауынаған Маңғыстау, төрт қазық кесек үй болған. Әйел мен қыздар келіндер прабан алып үй болған. Ат жауып жатқан ақтақыр осы күнде байқасам. Мал байлайтын жері жоқ, қуыс-қуыс үй болған. Дереже жеткен биіктің, сенің мына қызғының. Менің немді сұрайсың, ой, бір кем 80 қартайып тұр ғой бұлбұл. Көп ішінде жырла деп қинап осыға мені құлыным. Ал құбылымдан арман болғалы, біліп бүгін отырмын сенің қапыда болып қалғаның. Саламат есен кер жетіп барған жерде шырағым. Неше болды осы күн басыңа шаңдақ құрғаның. Ай, саламат есен тұрмысың Маңғыстау түбек шаңдағым. Қадырымды білген жақсы деп, қалың топты қақ жарып, келіп егіліп сәлем бергенсің. Ай, сені бір жанашыр деп аңдадым. Ай, көп болды бізден қоштасып, мәжіліс тудың қалғанын. Ай, мына барғанда жерің базарлы, құтты болсын шаңырағың. Еше көжетті шаңдағың, көтер алмай отырмын қарлықтың қайғы салмағын. Сен үшін бүгін садаға, қартайған тілмен бармағым. Ай, қысым басаң қиядан, балапан ұшар ұядан. Сен едің ғой ақсұңқар көшінде қинаған. Заманым қайда бұрынғың, ай, тотығұстай таранған. Сүгір келді деген күн, шандоздар талай жиіліп, қамқада бөрік қаратын. Күмістен салған сағасын, ай, мен талай аузыма қараттым, бұл адайдың баласын. Күнінде маржан яқұттай, шағадам шақпақ шекермен. Сүгірге шайды құям деп, сен едің талай алдымдан, ай, ақсам ауырын көтергін. Ай, шай құйып талай бойтастап, отырып едің қойтастып. Бүгінде ойлап білмеппін күлімдеген қасымнан. Өтті ғой өмір жасымнан. Бауыры суық қара жері, ой, көңілім дау жасырғын. Ой, кешірінді күнамды, атамыз иман тұранды. Арманым жоғалдыға жас күнді көрген қыздармен. Қатарда құрбы осығын көзіңменен бас қосып. Болғайсың енді құрбаның. Ой, сағындың ба дауысын көзіңмен көрген жорғаның. Көзімнің алды ірің деп, ой, көкірегім құрыл деп. Тұла бойым діріл деп. Түнде жатқан төсектен кетпей жүр басым көсектен. Шыранды туған мен едім, шыққан шығармын кезептен. Қаразымның ойында күшпенен қалды қуатым. Ой, ес қуат еске түскен күн. Сарқылдың асыл мұратым. Айтсам ақыл ырасын. 70-тің міне жетеуі. Сенің де келген ажарың. Саламат есен жүрмесен, ай, дүзі түгіп кешегі. Ашы судың басында 27 жасымда. Сәлемдесіп көрісіп ақсамауырын қынама. Бұрғы тартып ұрана. Сұғыр көшай деп берем деп, жырын тыңдап көрім деп. Бұралған сұлу сен едің. Ай, бұз өргін менің затым жоқ, сол күнгі сұғыр мен едім. Саламат есен жүрмесін, ашық болған 6 жыл. Ай, ақтүрмем ақбал жібегім. Yeah.